Lah tutut si kayu jati dan uki cano si ulana go lah bisi di dalam hati adik tak mungkin nan kasarupo dia jo hidui amo kok dilie kadiri nangko hidui umpamu malango jo padi ampo kok nampak kurang sisihkan jika bacamu malango urang kiraikan ai ampun tolong salimuti ai angin bawa den tabang biar tak buang mau jauh-jauh. Buat sobat Puniawa Susilawati tadi ya, Ratu Padiampo permintaan. Adi bacando sifat diurang rang sabi jamu di hulu tahu bijo orang latah di rangki yang tinggi pilihan kurang ondekan wango nan manggantangi kok dilie kadiri ambo hidui umpamu malango coba di ambo kok nampak kurang sisihkan jika tak campur
malangon urang kiraina ai ampun tolong salimuti ai angin bawa den tabang biar tabuang mau jauh-jauh biar tabuang mau jauh jauh. Oke, kali ini permintaan dari Uniwa tadi ya, Susilawati ya, untuk udahnya di Proklang.